Game na! Hindi kami lang. Hindi kami lang, guys. Catch up. Pag-share ba? Guys, 100 natin pa before tayo mag-ano. Ano lang po yung pag-ano natin? Medyo, ano pa ba? Hindi lang. Hindi pa naman. Game na 100 viewers para mag-start na tayo. And please guys, habang dito kayo mag-tap lang kayo ng mag-tap. At tayo sa FYP. Ayan. Hi, Nanay! Thank you guys for sharing the live. Ayan, ang tagal. Ayan! 100 na! Yung ano ko ba? Yung atuloy ko ba? Oh, first item. Go! First item! For only 50 pesos! Oh my goodness! Para to sa mga... Oh, ano? Sa mga katulad ni Dadsky. May muscle. Mga pogi. May muscle. Gano'n. Ayan, for 50 pesos! Hashtag. Comment mine one. Hashtag na, oh. Mine one. Ay, Nanay. Go, Nay! Oh, Mine Nay! one. Small shot. Small. Small. Para to sa mga may ano Small, ba? number one. Kasi mainit ang panahon. Diba? Mas maganda to suotin, guys. Nay LB! Ano ba yan? Unang item ayaw nyo? Wait ba? Tether. Think positive. Oh, guys, mine one. Summer na summer, oh. Kung may mga anak kayo lalaki, tomboy, ano ba? Pwede yan. Mine. Ang magmamine! Sinasabi ko sa inyo. Mag-relive kayo tayo. Ang bagal kasi ng coming. Sikit. Hindi. Nawala na si Dadsky. Thank you sa pag-share ng live. Mas Nanay LB, sa anak mo, goods na goods to. Oo. Stretchable po siya. How much? 50. Gusto niyo ba ako magsuot? Akala niyo kasi pangit pag, baka kasi panlalaki eh. 50 pesos. Medical model. Magiging hataw, malaiba na alawi. Ay, Tapos maglalaba ako. Oh. tapos nakatipan lang. Di ba? At tapos po yan. Ako na lang. Di ba? Ay! Di ba na? Di ba guys? Ayaw. Oh? Suha! Mine one. Mine one guys! Mine one! Let's go! Comment na! Mine one! Be, amoy pawis pa to. Para sa'yo daw. Oh, thank you, Nanay. Bagay sa'yo Oh, yan! ano man dati, suot ko, ibigay niyo sa akin lahat. Mine yung nagka-white. No! Wala, nauna na si Nanay. Ay, si It's Me! Sayang! Sa next! Teka, susunatan ko talaga. Ano? Ay, sorry. Lagay mo next. Oh, next, Stefan, go. Ay! Ang ganda ng kulay, guys. Ang ganda ng kulay. Napaka-neon. Ayan! Ito naman, guys. Ang ating... Oh! Small. Guys, 30 pesos lang! Ayan, 30 pesos lang. Parang the house of pull-up. Ang ganda, guys. Ang ganda ng kulay, guys. Oo na. Ito. Oh! Small Chinese version. Small, guys. O, 30 na lang to, guys. Pamigay na lang to. Pamigay presyo. Cotton siya, guys. Actually, maganda. Gusto niyo isuot ko ulit? Para lang in-mine. Mine to! Mine to, Mamski. Number 2 to, guys. 30 pesos only! Dali na, Yes. It's Me! Kasya to sa'yo. Small. Mine two, 35. Yay, para sa akin, ay! Para na. Thank you, Nanay! Isuot ko nga na. Guys, may isuot na. Kasya ko talaga to. Okay, number 3. Local tips na lang. Thank you, Nanay! Thank you, Nanay LB. Ayan, suping-suping talaga natin si Miss Heart. Or nga to, maganda rin to. Ay, kasya nga, Nanay. Next! Oh! Ano din siya? Walang braso. Walang braso. Ang ganda rin na ito, guys. Parang yung sinuot ko kanina, bagay din sa akin. Oo, bagay ko pinag-shake. Hindi, kayo na kayo na. Huwag niyo na ako bigyan, okay na ako.
Ayan guys, may na. Ang ganda nito. Yung class ito, yung kanina palang sinod ko, parang pantay siya. Ito may pagkaganon. Mine 3, guys. Mine 3. Ay, mine 3, 30 pesos. Oh, 50. 50, guys. 50 na lang to. Mine 3 para kay Kasi. Ano ba? Thank you. Thank you, Bravan! Thank you, Brayvan. 50. 50. Thank you, Brayvan. More ha, more. Yes. Huwag niyo naman puro sa akin, bes! Sa iba naman din. Pero thank you. Thank you so much. Yes, thank you po! Ayan, next item. 50 pesos po ulit. Simple lang manipis, guys. Pakita mo yung likod-tipan. 50 pesos. Yes, 50 pesos guys. Ayun, ang ganda. Manipis siya. Pero maganda. Ganda yung quality. Ano po? I-check out nyo po siya sa yellow basket namin, guys. Pagka-order nyo po, ipipm po kayo ng admin dito sa, sa TikTok. And then, ibibigay po sa inyo yung link ng yellow basket. And then, kayo po yung mag-check out. Just, lang po, mag-a-add lang po tayo ng 1 pesos. Yes. 1 peso lang guys. Mine 4. Nanay 1 LP. pesos plus, shipping. Thank you, Nanay. Nanay. 90? Nanay. Ayun. Thank you, Nanay! LP. Mine na mga mahal. Thank you, Bia. Okay, Bia. Later. After sa live selling namin. Buti nakapag-chat ka na. Thank you. Thank you, Nanay LV. Ito, maganda So, dito, guys. Grabe. Halatang mahilig sa ukay si Nanay LV. Maganda Nanay LV, kunin mo na kaya lahat. Nay, parang kasya to sa'yo, Nay. Wait lang, nakubad. Ayan, ang ganda nito. Pang ballroom mo, Nanay LV. Pang bulro. Nay! Ang hot kaya! Oh! Manipis na, guys. Lalo na pag magsiswimming kayo, mag-outing kayo, pwede nyong igayo. Why? Diba? Aray ko! Yung utak niya ba? Diba? Oh, pwede nyo rin po siyang iganito. Oh! Tipan ng tipan, diba? Diba? Ang dami po niyang purpose. Ganito kasi magbenta. Ang dami pong pwede gawin dito, guys. Diba? Pagka binabaan yung kanya, pwede nyo pong itali dito. Ay, pwede! Oo! Ganyan, Ano ba, stylist ako? Makinig ka sa akin. Oh, ayan, oh. Tatali nyo po siyang ganyan. And then, ganyan po siya. Dahil nahiya kayo, pakiligilin nyo, maganda lang meron siyang manggas. Ayan. Ang dami ko Flexible. Ano, Nanay? Multi-purpose, ayaw nyo? Mm-mm. Wala, ganyan talaga kayo. Gusto nyo, nahirapan eh. Kay Lola po yan bagay, sabi ni Nanay. Mas bagay sa'yo eh. Ano, Nanay? Bagay ka tas yun, Nay? Mine, ano ba to? 5. Mine 5 guys, 80 pesos. Only Yes, 80 pesos. 80 lang guys, 80 lang. Mine 5. Mine 5. Let's go. Ano, imay nyo o imamay nyo? Inano na nga ni Ma'am Ski, kung ano. Ganun niya, di ba? Oo. Madaming ano. Ang ganda style. talaga, manipis lang siya. Tapos maganon, di ba? Gusto nga ni Tipan eh. Let's go, guys! Ang pakaliwanag mo kasi yung nasa ano. Ate Ria! Ate Ria, hello! Mine ka na. Yeah, Tria. Tria! May na. Ayan siya guys. Asa na yung iba? Asa na si ano? Imay nyo Pwede lang kung nga rin naka-block kayo na parang swimsuit, tapos igaganon nyo siya guys para makikita yung ano dito, yung basta yun. Basta yun. Ayaw, next item na tayo. Ayaw nyo? Mine ko yan, sino susuot? Sabi ni Tria. Si Tipan daw. Oh my God, di ba may na Ria? Imay mo na po, Tria.
next item na tayo. Iman niyo po. Pag ayaw, ang pilitin! Kaya nasasaktan kayo eh. Move on agad. Magdugo daw. Next! Ako na mag-mind daw. Yay! Thank you, Ate Rhea. Ano daw size yan? Ano size yan? Small to medium. Small to medium na. Stretchable. Stretchable po. Ano yung Ate Rhea? Thank you, Ate Rhea. Mine na daw. Mine. Ate Rhea na magmamine ng number 5. Ito guys, 30 pesos guys, number 6. 30 pesos guys, ayan oh. Pamigay na to, pamigay presyo. Kasi next, iba naman. Yes. Okay. So, ang ating pang-anim na item, 30 pesos lang po siya, guys. Kunin nyo na po. Manipis lang to, guys. 30 guys, Presko siya, 30. presko. Hindi po mainit yung tela niya. How much? 30. Okay, Moin. Ay. Guys, magano kayo ng number ba? Number po, number. Number 6. Mine number 6. Yes. Mine 6, guys. Mine 6. Mine 6. Miss R, remind nyo na po. Ano at number? 6 po, Kazumi. Ayan si Kazumi. Tayo mag-a-adjust. Hintayin natin makompleto yung type ni Kazumi. Ayun! Thank you, Kazumi. Thank you so much. I'm thinking about how... Ay, ito, maganda! Wow! Sexy. Sexy! Sana kumasa sa manikin. Petit. Oh. Ganda guys, may ano pa guys, oh. Nothing lasts forever. Ayan, guys, extra small to. Ayan. Extra small to small. Ayan, guys. Magkano po? 50 pesos na lang, guys. Ang ganda. Sige po, Dadski. Yes, boss! Nanay LB, gusto ko to. Bagay to sa akin. Sobrang kasya sa akin to. Sexy ako, petit ba? Ayan, guys, extras. Ayan, namay na! Ay, naman ni Kazumi! Huwag mo! Ayan! Ayan, ha? Naunahan si Nanay LB, ba? Ay, naunahan ka na ni Kazumi! Bawi. Ay, ang dami na nagmamind sa akin! Si Nanay, si Kazumi, sa Juan para sa akin. Ang nauna si Kazumi, para daw sa akin. Thank you! Thank you, Kazumi! Ito, pamigay presyo ulit. Pamigay presyo ulit, guys. Thank you so much. Guys, abang-abang po tayo tomorrow po. Iba naman ang ating ibebentang damit. Kaya, ayan guys, last na to sa t-shirts, guys. Kaya, Ay, ubusin yung mga gusto, ubusin nyo na para masaya naman tayo, guys. Para move on agad tayo bukas. Para makasold out kami ngayon, bo. Ayan. Number 30 pesos! Medium size. Medium to large, I think. Ayan, 30 pesos na lang po. Mine 8. Mine 8, guys. Mine 8. 8, guys. Ay, si Kazumi! Thank you, Kazumi! Thank you! How much? Tiffany, wala kayong red? Anong red color? Meron! Wait lang kayo, Bia. Wait lang ha, huwag kang umalis. Meron tayong red. Ang dadaming mga extra small, ang mga small. Puro petit yung mga huli, no? Last na to, guys. Kaya tomorrow is another Iba day. naman. Tomorrow is another day. Yes. Aray ko. Go. Grabe, pang sexy na naman. Ay! Extra small to small size, guys. Ayan, for only 80 pesos. Mine 9. Bagay sa akin din. Mine 9. Mine 9. Nixie din to, may pa-cleavage oh. Pa-cleavage. Mine 9. Tomorrow is Saturday. Mine 9. My 9, guys! Wow, mine 9, Becca. Wow! Thank you, Nanay! Ayan na, ang dami na din damit ni... Maghintay ka, Bia ha! Meron kaming red. Don't you worry, wait ka lang dyan. Thank you! Okay. Becca. Okay guys, ito na guys! Ano nang
color. Seductive. It's a bloody color. Ayan, red oh. Red is a sexy color. Yeah. Oh, may paano pa siya? Ano ba? Red? May pa... Dahil yung pagka, ano guys, zipper. pag introvert ka, pwede mong isarang ganyan. Pag extrovert, Pag makapal yung mukha mo, tanggalin mo na lang. I see red! Ganun! go, number 11 na to? Number 11, for only 80 pesos, guys. Ayan, medium size. Ate Rhea, anuhin niyo yung fingers niyo po. Ganun. Pwede to sa small, actually. Maganda siya. Oh, maganda. Oo. Hindi sila candy. Go na! Comment. Na, mine 11. Rhea, asan ka na? Sabi mo red. Oo, nahuhuli ka. Oo nga. Ayan! Rhea, isa. Sabihin mo, mine 11. Ate, maunahan ka! Yay! Thank you, Tia. Yay! Mine 11. Ayan, meron pa. Thank you, Pia! Ayan. Ate Ria, konting ano pa? Konting Senomar. Ano yun? Kakasasi sa Sinumar, certificate of no marriage yun. Oo, maganda. Kakasasi. Senomar yun! Seminar kasi. Sinimar kasi. Sinimar? Yes, bilis ng Senomar, sabi mo ah. seminar ba? Sinimar. Ayan, meron pa Gredo. Ay, ang ganda nito. Oversized na Oy, red. my Ayan. friend! Agad! Ang bilisan ni Ate Rhea! Congratulations! Hindi na tayo pinagsalita. Hindi na. How much? Isama mo na lang sa mani ko kay Ate Pinks. Oh, si Bia daw, isama ya daw yung mani. Ano yung small? Ate Ito? Ria's po. Yours na po. Thank you, Ate Ria. Thank you, Ate Rhea. Ang bilis na ng finger mo. Small ba yun? Small yun. Kasya yun sa'yo, Bia. For sure. Okay. Ito. Ayan, small to medium guys for only 80 pesos plain na gray. Ayan. Putik. Yours, Nanay Elsie. Thank you, Nanay. Yes, small yun, Bia. Thank you po. Nanana din ni ano. Ate Rhea, si Nanay Albi. Si Nanay Albi at Ate Rhea nag-anuhan. Ay, ang ganda nito guys. Ayan, medium size ulit. Parang medyo nag-light lang yung color nito. Ayan, for only 80 pesos, mine 14. Medium to large. 14, 14. Guys, mine 14, guys. Let's go. Pabilisan lang ng fingers. Mine 14J. Yay! Thank you, Nanay. Yes. Mine 14J. Ito, maganda itong kasunod, guys. Para to sa mga girly dyan. Ganda to. Paunahan, pabilisan ng fingers, guys. Magkano nga yun kay Bia? 100? 80. Oh, 80. 80, Bia. Walang dry fit? Wala ba daw dry fit, ma'am? Meron, mamaya. Hindi ko sure kung meron eh. Ayan, guys. Ang ganda ng kulay, guys. So, Dry parang fit girly. Ayan, Gucci! Guys, Gucci! Gucci. Ayan, kung makikita nyo guys, ilapit mo ang tipan. Ayan guys, o nakasulat. Gucci yan, Gucci. Ayan. Mine, 15. Medium to large, guys. Ayan. Mine. 15. Ayan. 15. Ay, Kazumi! Si Nanay 16. Advance si Nanay LB ah. Nay, nagkamali ka, Nay! Kazumi. Nay, nagkamali ka ng number ba? Na-advance si Nanay. Ayan! Thank you, Kazumi! Mali. Ito na, Nay. Ito na yun. Ano to, oh? Ayan, ang ganda. Oh, magkapal yun. Ayan. Large to medium ulit. Ayan, guys. Ang haba nito. For only 80 pesos, mine. 31? Ano, 31? Hindi, okay lang. Sige, sundin nyo na lang yung number kasi hindi siya na pagsunod-sunod, guys. Ayan, mine 31. 31, guys! 31 at quiz to. Hindi nyo na kami madadaya ngayon. Dapat pala ganun tayo eh, no? Kanina 15, kanina tas 31, no? Kung nag
nagkamali akong nakikinig ba sila? Mine 31. 31 guys. 80 pesos only. 80 lang to guys. 31. 31. 31. Hindi na to magkasunod-sunod ha. 31 guys. Let's go. 31 ba? Ayun yung sa 31. Bagay sa iyo yan, Jake. Bagay mo nga, Jake. Oo. Kasya to sa'yo. Okay ka lalo dito, Jake. Dali na, Jake. 80 pesos only. Sige kay Jake na. Ay, imahin mo. Sabihin mo, Bia. Mine 31. Mine 31. Oh, ibibilan ka daw ni Bia. Jake, mine 31. Sabihin mo, Bia, ha? Mine 31 ba? Baga lang Be, yung makeup mo 24 hours na. May 31. Ayun. Yay! Thank you, Bia. Para kay Jake. Yes, para kay Jake. Thank you po. Thank you, Bia. Ayan. Oh, maganda. Ayan, ang ganda nito. Large, guys, for 80. For only 80 pesos, guys. Ayan. Number 30. Ah, yes, Mine, yes. Mine 30. 30 guys, 30. Paano tayo pababa? Walang yasin pala, guys. Oo nga. Na-mix eh. Mine 30 guys. Mine 30 for Angel. Thank you, Ate Ria. Thank you, Ana. Thank you po. Thank you. Ay, naunahan ka na, Joanne. Bilial pa. Ay, Joan. Oh, next. Kasi Ano na. ba? Hindi, si Ate Ria. Ate Ria. Thank you po, Taria. Thank you po. Mabilis na yung fingers ni Ate Ria. Okay, next. Ayan, ang ganda rin na ito, pampapogi. Ayan, small, guys, for only 80 pesos. Mine 32. Mine 32, guys. Mine 32. Maganda din, oh. Tingnan nyo, guys. Bagay din to kay ano. Kay ano. Ay, nauna si Madjo. Ate Ria, nauna po si Madjo. Mine 32. Madjo. Thank you, Madjo. Thank you. Yay, si Madjo. Thank you, Next, Madam. guys. Next, Thank you guys. so much. Ito naman. Tulong tayo, ah. Ha? Ayan, oversize po ulit. Large 2XL. Ayan, mine for only 30 pesos. Number 37. 37, guys. 30 na lang yan, guys. 37. Mine 37. Pamigay na lang to, guys. Mine Good 37. evening, Jen Rose. Ipasold nyo kami ngayon. Oh, sold out sana kami ngayon, guys. Ano? Masaya namin, guys. Pagka-sold out ko. Mine 37, guys. Wow! Yay! Thank you! Thank you, Ate Ria, for Ate Joy. Mine 30. Mine. For Ate Joy. Thank you po. Ito, Mamski. Ayan, small lang, guys. Size, small. Ito, meron pa siyang white dito sa ilalim. Ayan, for only 80 pesos. Number 36. Mine 36. 80 pesos, guys. Mine 36. 36, guys. Mine 36. Sa akin na yan. Mine 36 kasi. Nama. Huwag mo kasi sabihin sa akin na yan. Sabihin mo, mine 36. Ayan, napapala mo. Mabukan mo. Kalmado ako, masaya lang. Nauna na si Ate Ria. For Lola eh. Kaya sino ka na? Si Ate Ria. Si Ate Ria. Kasi si Bia nagsabi ng akin na yan. Oh, alam mo na. Alam mo na, sa'yo na, pero ang dami mo pang sinabi. Naging bato pa eh, no? Lesson learned. Alam mo na, Bia, ha? Paano, ha? Ayan, nataas mo, ano? Huwag niyong sasabihin sa inyo na to, ha? Gawin niyo yung number. Mine 35 for only 100 pesos. Yes, mine 35, 100 pesos.
na si nanay. Si Miss Arden. Next. Nanay LV. Nako! Ang ganda niya! Nako! Ooh! Oversize po tayo, guys. Large. Ayan. For only 50 pesos. Number 34. Mine 34. Tipan small ako. Kaya nga, small ka ba? Oo. Basta mga small. Mine 34. Sa Mine 34 for JB. Thank you, Ate Rhea. Thank you, Ate Rhea. Ate Rhea. Hi, siya. Next time siya, ha? Next. I-ready nyo na yung mga ano nyo dyan. Okay, next. Ayan, maganda din to. Oh, may ano. Oh, wow. Wait lang nga. Okay. Ayan. Guys, gusto ko to. Ayan, for only 100 pesos. Number 33. Small to medium, guys. For only 100 pesos. Gusto ko to, guys. Mine 33. Kasi may ano, oh. Kasi maganda siya. Guys, gusto ko to. Mine 34, yan? 33. Kasi sabi ni Joanne, tapos na po talaga yun. Joanne, dali na! Kung para sa akin, dali. Mine 33. 40 pan, ganun. Ay, si Madjo. Para sa akin, Madjo. Madjo, para sa akin ba to? Ay, para sa iyo ba? Thank you, Madja. Thank you! For tips! Yay! Thank you! Biling awa. Madjo, itong sunod para sa akin din. Walang niya ka. Crop top eh! Sino magka-crop top sa inyo, be? Crop top ba to? Hindi. Depende sa trip mo. What crop top ba? Oh! Ayaw nga. Ayan, crop top for only 50 pesos. Number putan. Oh, ano to? 38? 3Y? Yan! Pinulot na kasama ko. 3Y daw, 3Y. Mine, 3Y. 38, guys! Nagka-crop top ako, diba? Gusto ko to. 38 yan, guys. 38. 38! Dali na! Nasaan na yung mga fingers nyo? Mine, 38. Yung 8, lumaki na yung ulo. Ay! Ay! Nauna si Liska! Thank you! Si Ate Rhea, mine 34 lula eh. Guys, nauna si Feliska, 40 pan. Ay, thank you! Akin din pala. Thank you! Thank you, Feliz! Thank you. Ang dami ko ng damit. Thank you so much, guys! Thank you. Okay, sunod. Let's go. Ay, baliktad. Ayan, maganda rin. Ayan. For only 100 pesos, oversized shirt. Ayan, meron siyang design dito. And sa likod, large, guys. Large to XL. For only 100 pesos. 100 mine. 39. 100 pesos, guys. Ang ganda nito. 39, guys. 39. Let's go. Large to XL. Kaya siya ng XL. Pero sakto. Mine 39 for Ate Joy. Thank you, Ate Rhea. Thank you, Ate Rhea. Thank you, Ate Rhea. Ay, ang ganda ng susunod. Ayan na. Ayan, ganda guys. Oh. Ay, ang cute. Si ano? Ayan, for only 100 pesos, guys. Ayan, oversize. Oversize siya na merong, ang tawag dito, parang polo siya, guys. Yung style niya dito sa ilalim. Pang-event siya talaga. Ayan, dito meron pang elbow dito sa gilid and dito sa kabila. Ayan, ang daming design, guys. Kaya, Mine 100 lang. Mine 40. Wala. Okay lang ba yan? Oo. Wow. Thank you. Thank you. Thank you, Ate Rhea. Yan, bagay yung kay Angel. Thank you po, Ate Rhea.
May sinasabi si Datsky. Tignan mo, oh, hindi pa tinama yung spelling ng raffle, di niya alam yung spelling. Ay, guys, baka may gusto raw ng raffle tickets! Andiyan po, nasa Manila po si Bubu, guys. Kaya kung gusto nyo bumili, pwede po kayo makipag-meet up kay Bubu. Huwag nyo lang hahalikan, guys. Pwede mo pa autograph. Mabanda! Maban ba? Sabi ko na nga, pumali ako eh. Ayan, nakipag-meet up na kayo sa jowa ko ha. Pero jowa ko yan. Mag-meet date. Meet up lang. Bibili lang kayo ha. Raffle ticket. Ayan! Raffle. Number 29 for only 80 small to medium. Let's go, number... Number 29. Number 29! 29 guys, 29! Mine 29. Dali na, 80 pesos. 80 lang. 80. Para siyang red pink. Red pink. Ang ganda niya guys. Oh, may butones pa rito. Mine 29! Ayan, Nayeli! Yours! Thank you po! Thank you, Nay! Nayeli? Okay! Nanay. Okay, next! Ay, ang ganda nito. Uy, ang ganda! Anong tutak to? Kit. Basta yun. Ah, Uniqlo, Uniqlo! Uniqlo, guys. Ayan, original! Wow, original! Oh. For, medium large. Ayan siya, guys. For only 100 pesos. Mine, 28. 28! Nanay! Mine 28! Ilan yung mga fingers niyo, Mine guys? 28. Mine 28! Pakita mo yung damit. Ay, Majo! O, diba? Thank you, Majo! Thank you, Majo! Mag-ano din si Majo ng tindahan. Mine 28 Pablo. Ay, nauna na si Majo! Thank you, Majo! Ayun, ang ganda din ito, guys! Ayan. Mine 27 for only 80 pesos. Small to medium. Small May to stripe medium. siya, guys. Ayan, hindi nyo nakita. Ayan, may mga stripe siya. 180 pesos. Ayan. Small to medium. Ay! Sino? Siya! Ayan, thank you, Sha. Thank you, Sha! Yours na, yours. Si Sha. Ay, sorry. Sorry, ma. Ding, ding, ding. Thank you, Sha. Sha, PM na lang po, ha. PM, guys, PM. Okay, maganda din. Wow! Maganda din. Ayan. Wow. Small to medium, guys. Ayan, for only 50 pesos. Number 26. Mine 26. 50 pesos, mine 26, guys. 26, 26, 26. Mine 26. Thank you, Kazumi! Thank you, Kazumi! Yay! Thank you! Hi, Angelica. Hi, Julie. Thank you, Kazumi! Oh. Okay, next. Ayan. Parang ang dami para sa akin. Ayan, small to XL for only 50 pesos. Oh my God, grabe ang mura ng nilagay ni boss. 50 pesos, number 25. 25, guys. Number 25. Mine 25. Sexy. Yay! Thank you, Nanay! Yes, abangan niyo yung hoodies, guys, tomorrow. Yes. Thank you, Nanay, para sa akin ulit. Ay, Hoodie and jackets, guys, available tomorrow. Live stream. Yes. Hoodie. Ay, it's pala. Yes, it's mine. Thank you, Nanay! Dalgong lista. Parang si Tipan yung nanalo ngayong gabi. Oh, galing mo ah. Oh, dami yung para sa akin. Ay, Thank ganda you! nito. Ayan, oh, may mga Uy! Pang macho! papogi din. For only 100 pesos, number 24. Small to medium, guys. Ayan. For only 100 pesos. Number 25,
24. 24. Magbe-break din kayo sa 24. Ay, 23 pala yun. Huwag na. Walang forever. May 24 guys! 100 pesos only! Let's go! Bakit? Ano meron? May sabi nila, JV yun. O yun nga. Di ba lagi sila nag-aaway? Let's go! Ano, mine? Ano kayo? 24! 24! Bagay ni parang Pinks. Ang ganda ha? Bagay daw to ni parang ni Pinks. Ay, hindi. Oo, ibili niya si ano guys. Let's go! Nasa na? Mine 24! Mine 24! Ano no? Mine 24! Let's go! Mine 24, people. Huwag na kayo magturuan! Mine 24 for Pink! Thank you, Ate Ria! Ay, si Rian na late. Rian, late ka, Rian. Ayan, bili ka mo yung finger mo ha. Thank you! Next! Next! I-add na natin tong ano. Sayang eh, no? Oo nga. Kita, pagkaman na ng number ba? Wala tayong tape. Guys, Wala na. pag na-sold out lahat ng paninda namin, pati hoodie, sasali ako Tomboy Philippines. Ay, oh my goodness! Oh my God! Let's go! Ano nyo na guys para... Ano? Sasali si Dadski sa Tomboy Philippines. Ay, pwede. May crop tops pala kanina dito. Ay! Gusto mo sa'yo na lang, Rian? Meron pa tayong last pala. Ubusin na Crop top natin. isa lang. If gusto mo, Rian, sa'yo na lang. Guys, share the live guys kasi may idadagdag pa kami. Ubusin na natin yung t-shirt ngayon para mag-proceed na tayo sa mga hoodies and jackets bukas. I swear, ang ganda ng mga jackets bukas. Yes. Kaya- Gusto mo, Rian? PM ako. Ubusin na natin mga t-shirts. Isa lang yun, ha? Ito, guys, number 23. 80 pesos for 80. Ubusin natin yung first batch and then proceed tayo sa second batch. Ang Yes. second batch, guys, ang gaganda din. Sa'yo na lang, Rian. Message mo ko. Pero binigay kasi sa akin yun ba? Tapos ibibigay ko sa iba. Mine nyo na guys! Mine 23 for only 80 pesos. Mine 23! Yes! Oh, malamang. Malamang babayaran rin. Ano po yung sa mga mata? Oo. Yun na lang, palitan nyo na lang. Guys, mine 23 guys for only 80 pesos. Ay, oo! Si Feliz nag-man sa akin nun. Kasi, binigay sa akin yun, tapos bibigay ko ba? Sa iba, di ba? Kaya, mag-ano na kayo guys, wala na bang crop na? Oo! Isa lang! Guys, mine 23 guys for only 80 pesos. Mine 23. Mine nyo na guys! Kasi para sasali na si Dadski sa sa pageant na yun. Sa Philippines. O para maubos, ma-sold out lahat ng mga damit namin at bukas sa mga hoodie, sasali daw siya. Adhesive ko mahal? Mine guys, mine 23. Pwede naman Ayan to. yung sa 23. Mahal. Mine Pwede ba to? 23. Mine 23 for only Double 80 pesos. 80. Mine 23. I am Mine 23. Walang magmamay. Tanggalin na to. Ay, meron pa. Ha? Ay, Rian, meron pa palang crop top. Meron. Meron ito na. Pero imamahin mo muna to. Imahin mo muna to kasi meron crop top isa. Diyan po. Pag imahin mo to, imamahin mo na din yung crop top. Mine 23. 23. Ayan, Imahin mo na to. 23 guys. Kasi Let's meron go. pa isang crop top po ito. Presko to guys. Bam. Ano, imamahin mo na Rian para imahin mo na din tong crop top. Mine 23. Walang magmamine ito?
Jeep siya guys, ayaw niyo. Jeep siya, original. Ano tawag doon? Oh, jeep daw. Jeep. Jeep, hindi tricycle. Hindi tricycle, jeep. Ganda pa naman yan. Mine 23 para kay Ate Joy. Jenny. Thank you, Jenny. Thank you, Jenny. Kay Ate Joy daw. Thank you, Jenny. Thank you po. Thank you so Oh, much. Rian, ito na yung crop top, Rian. Ayan, oh, crop top to for only 50 pesos. Ito na, Rian. Ayan, mine 22. Ang ganda. Small guys, for small. Yes, bili na din kayong ticket. Ayan, guys, oh. Ayan, Ryan! Very good ka dyan. Galing mo ah. Thank you, Rian. Yan ang gusto ni Ryan, mga crop top. Oo, kaya nga. Buti may isa pa pala. Thank you, Na-late ka Ryan. ba? Yours na. Parehas pala tayo, naka-crop top. Okay, next. Ayan, medium to large, guys. For only 80 pesos, number 21. 21, 21. 21, guys. Number 21, mine 21, mine 10. Mine 21, guys, 80 pesos. Mine 21. Mine yun na, guys. Mine 21 ba? Ganda to. 80 pesos lang. Yes! Yes, Rayan. Bukas, pag naubos yung t-shirts ngayon, mag-aano na tayo bukas ng jackets and hoodies. Ang gaganda. Maganda lahat. Yes, maganda yung mga hoodies. Abangan Maganda ng yan hoodies, kasi guys. dahil summer, syempre yung iba ayaw natin masunog dahil gusto natin ay hindi tayo mangutin, di ba? Yes. Pag sa atin, kailangan mag-jacket tayo. So maganda yan, makakatulong sa atin. True, true, true. Maniwala kayo kay Ma'am Ske. Okay? Dali na, mine. Ano ba yan? 21. Mukha akong angel dito. Yung angel na pinang-giveaway sa birthday. Totoo ba? Totoo, guys? Mine 21, guys! Mine 21, Mine mine 21, na! ang ganda guys, plain black. For only 80 pesos, mine 21! Let's go! Bilisan nyo na yung mga fingers nyo, mine 21! Mine 21, guys. Mine 21. 80 pesos lang siya, guys. Ang ganda niya. Plain lang po sa likod. Ayan siya. Walang sira to, guys. Walang sira. Mura lang talaga. Mine 21, Jenny! Thank you, Jenny. Thank you, Jenny! Thank you, Jenny! Thank you so much! Okay, next! Small to medium, guys. Ayan. For only 80 pesos. Number 20. Mine 20. Small to medium. Mine 20, guys! Mine 20, 20, 20, 20 na tayo. Mine 20, guys, for only 80 pesos. Mine nyo na, mine nyo na. Yes. Mine yun na, guys. Yes. Plain black, guys. For only 80 pesos. 20, 20, 20, 20. Mine 20. Jenny, mine mo na. Pa-sold out sana kami ngayon, guys. Sold out sana kami ngayon. Mine 20. Mine 20. Ding, ding, ding. Mine 20 ba? I-mine nyo na ba? Dali na ba? Mine 20, guys. For only 80 pesos. 80 lang to. Mine 20, Jenny! Thank you, Jenny! Thank you, Jenny! Ayan, maganda tong next, guys. Yan eh. Sobrang ganda nitong next. Ayan, original tong next, guys.
Hi, Nanay Elsa! Guys, nabibili sa Soler. Wow! Oh my goodness! Ang ganda, guys! Versace on the floor. Ang ganda ng design. Tsaka mayroon pa siyang ganito. For only 100 pesos! Dali na! Number 19. Small to medium, guys. 19! Paunahan na to. 19, guys. 19. Ay, Nanay! Here's Nanay Elvie. Hello, Nanay Elsa. Hello! Thank you, Nanay! Next, Ate Lisa, 28. Next po. Okay, ito. Ang ganda, oversized, guys. Oversize. Ayan, mine 18 for only 100 pesos. Large to 2XL. 18. Mine, 18. Just comment mine. 18 siya! Mamski! Siya. Sino? Feeling mo lang? Thank you, Sha. Thank you so much, siya! Pabilisan ng fingers, guys. Thank you, siya. Siya, PM siya, ha? Ito, plain black din. Ganda pa ng ano? Ayan, for only 80 pesos plain black. Number 17, small to medium. Nice! 70, nice! 70 na tayo, guys. Mine, 17. For only 80 pesos. Mine 17. 17. Mine 17, guys. Plain black din siya. Ang dami nating plain black. Oo, sa mga mahilig sa black dyan, mag-ano na kayo ng black. Mag-collection. Mine 17. Let's go, mine 17. Guys, PM lang kayo kay ano ha? Ay, siya. Ayan, thank you, Sha. Thank you so much. Ay, sorry. Okay, next. Sa lista mo Ayan, last. Champion. Oh, champion nga. Champion, guys, and original. For only 100 pesos. Number 16. 16. Mine 16. Mine 16. Mine 16 pinks. Thank you, Nanay. Kay Pinks daw. Thank you po. Okay, sunod to. Okay. Yung mga hindi nakaka-capture. Lagyan na lang natin ang number. Okay. Okay, lagyan mo. Wait lang, guys. Start tayo ulit sa number 1, guys. Ito na ang ating next batch. Start ulit, guys. Ito, pang ano to, beach. May see-through. Ay, may isa pa pala. Ito, guys. Ayan, see-through. See-through. For only 100. 100 na lang. 100, guys. Mine. Number 1. 1. 1, guys. Mine 1. Samsung mo lang. Mine 1. Wala? Ay! Ayan, guys. Malaki siya, guys. Mine 1. Mine 1. Let's go, mine 1. Maganda siya, guys. Tignan nyo. Pang summer. Oo. Tsaka naka-cover siya dito sa gitna. Kaya kung nakabra kayo, hindi naman makikita. Ayan, dito lang. See-through, guys. 1. Mine 1, guys. Mine 1. Gusto nitipan to. Ito pa ako, guys. And Pang beach ba? net siya, guys. Buo siya, guys. Wala siyang sira. As in, ang ganda 100 ng pesos? quality. 100. Let's go. 100 na lang. Let's go po. Mine 1. Mine 1. Mine 1. Mine 1. 1. Mine 1, guys. Ayan, mine
guys. Let's go. Number one. Mine one. Mine one, guys. Mine one. Walang magmamine. Walang magmamine dito, guys. Pag-sure ba? Nanay! Nanay Albe! Nay, are you there? Are you still there? Gusto ko din ba, Nay? Or sino gusto niyang bilhin to para sa akin? Pwede tayo mag-proceed, guys. Next. Ayaw. Sarado na ilong ko. Oh, mine one! Mary Ann! Ayan, Si Ate Mary Ann, yan? Ikaw yan, Ate Mary Ann? Or iba? Thank you po! Thank you so much! Ayan na naman si Bria ng akin na yan! I-mine to mo nga! Ito, small to. I-mine ba mo ba to ba? Mine to. Hinihintay ko talaga yung mine to ni Bia. Mine to. Lakasan daw yung music, sabi ng mga nasusugan. Mine to! Ay! Thank you, Bia. 30 pesos lang yan. Sino na? Bia? Bia. Thank you, Bia. Yours na po. Thank you. Number 3. Ayan, oversize. Sabihin na ang size. Sabihin mo yung size. Oversize. Large ba siya? Ano siya? Ano number na tayo? Small to. Small. Small to medium. For only, magkano kaya to? 80. 80 guys. 80 guys, 80. Mine 3. Mine 3. Hindi siya plain black. Kasi may design. Black siya guys, ayan yung design. Oh, so mga mahilig ba dyan sa black? Ayan, mine 3 for only 80 pesos. Anong mahaba? Yung minayin mo, Bia? Hindi, sakto lang yun sa'yo. So kahit mahaba, pwede mo lang ganun. Pwede mo siya i-ganon ba? Ganon. Panda ka na. Grabe ka naman sa Crop mo na panda. lang, Bea, kung gusto mo mag-ano. Oo, i-ganon mo. Crop top. Na. Mine 3. Mine 3 guys. Dali na guys. Ano? Last na ba yan ng cake? Oo. Sabi mo. Ito na, next batch na. Guys, ano na guys? Nakahanger pa. Fresh from labahan. Ay, ang gaganda din ng iba. Oh. Ang ganda ng iba. Guys, mine 3 guys. Ano na? Wala. Pwede tayo mag-next item. Kung ayaw nyo. Para babalikan na lang natin later. Okay! Next item! Ayan na, ito na yung magaganda. Guys, ano yung guys number 3? Ito, number 3. Kapal siya, makapal yung tela guys. Maganda to. Number 4. 80. Anong size nito? Small. Ano yan, medium? Hindi, para sa akin small. Medium siya, medium. Medium. Ayan, number ano na tayo? Oo, kasi may dog siya, may dog. For only 80 pesos, guys. Ayan. 80 pesos, guys. Mine 4. Mine 4, ang ganda, oh. May ano siya, may puppy. Let's go! Mine 4. Mine 4. Kazuma!
ba? Zoe. Sa akin, Sure ba? sa akin ah. Rian, nandyan ka, Rian? Parang crop top to. Parang. Ayan, ito, Mamski, oh. Ang ganda, Mamski, oh. Oh. Ayan, 18 na lang din. Let's go. Small to, small. Yes. Rian, gusto mo to, Rian? Dali na. Wala pa palang number. Rian, are you there? Number 5. Tawa ka na. 5, 5. Mine 5. Ang ganda siya, oh. Mine 5. 5, guys. 5. Mine 5. 80. Para to sa mga ano dyan, small person. Let's go, mine 5 for only 80 pesos. 80. 80 na lang, guys. Mine 5. Just comment mine 5. Let's go. Bagay sa'yo pipan yan. Mine 5. Hindi ba gusto ni Rian eh? Tulog na ako sa Rian. Tulog na Rian. Asan ka na? Mine 5, guys. Ayan, mga Chinese ka dito. Pwede mo siya buksan ata. Ayos na Rian, papa. Mine 5 na. Rian, are you there? Yo! Yay! Ayan, yours na. Yehey! Late ako. Thank you, Rian. Ayan. Ganyan din sa'yo. Thank you. Tumatawag. Hey, I just met you. This is crazy. Thank you. Ito, guys. Okay, hashtag. Mine 6. Ito, guys. Mine 6. Guys, wait lang guys ha. Wait lang. Buti umabot pa. Yes, wait lang guys. Baby! Wait lang guys ha. Wait lang talaga. Guys, 80 pesos na lang, guys. 80. Mine 6. Mine 6 guys. Mine 6. Mine 6. Ano siya? Plain Plain black. black. Mine 6. Dali na guys. Mine 6. Ubusin nyo na guys. Sana makasold out kami ngayong gabi. Mine 6. Mine 6. Mine 6. Mine 6. Mine 6. Plain black lang siya guys. 80 pesos. 80 pesos. Small to medium. Ayan, small to medium, guys. 80 na lang. Bagay sa yan, Divia. Small. Small. Sige, oh. Ayan. Ano yan? Ano yung sige? Mine 6 at Divia. Mine ano daw? Mine 6. Mine 6. Mine 6. Sige na, ibigay na natin kay Bia. Thank you, Big Bia. Thank you. Basta mine. Ewan ko si Bia. Naano na siya. Plain yung napapakita natin. Ano ba yan? Oo nga. Ay, yan muna. Puro ano eh. Yan muna. Ano ba yan? Kaya ano yun din? Ano yan? Wait lang guys. Pagbigyan nyo na yun. 100. Ganda eh. Ay, ang ganda! Oh my goodness! Ang ganda guys! Tsaka malamig. Ay, tsaka malamig. Ang ganda nito, small! 100 pesos! Mine 7. Oh. Oy, Bia! Kasya to sa'yo! Dali na! Sige! Sige, dali! Mine 7! 7 no? Dali na, Bia! Kasya to sa'yo!
100, mine. Oh, mine. Thank you. Thank you, Bia. Next. Ito, ano to, champion? Ayan, champion din guys. Oy, Bia! Kasya dito sa'yo. Kasya dito sa'yo, Bia. Ay, wait lang. Nauna daw si Lynn. Sorry. Wait lang. Ha? Champion 80! Wait lang. Nauna daw si Lynn. Wait lang. Anong number na to? Nauna daw si Lynn, Mamske. Saan? Ayan, oh. Saan? Ayan. Bigay natin. Ay, sorry po! Sige. 50 na lang po guys kasi may konting dent pala siya. Ay, 80 pala, sorry. 80 Sige, kay ano pala, yun? 80. Kay ano yun, Kay? Hindi yun kay Bia na kay Lynn. Kasi nauna daw si Lynn. Number 8. Ngayon? Opo. Angel, kay ano daw yan kay Lynn? Oh. Thank you, Lynn. Yes, kay Lynn. Sorry guys, sorry. Nakabili na ba siya? Di pa? Hindi pa ata. Ayan, number 8 for only 80 pesos small. Ay, ito yung likod niya guys. Ay, ang ganda. Ganda. Bia, bawi si 80 pesos guys. Mine 80. Mine 8. Mine 8. Mine 8. Ganda oh. Champion. Champion. Original. Ayan Yes. guys. Go now. Mine 8. Lynn Puntillas. Thank you, Len. Thank you, Lynn. Number 9. Dalawa na kay ano. Thank you, Len. Okay, ito guys. Number 9 na. Ito guys, maganda dito oh. Best likod yan eh. Baligtad! Hoy! Baligtad! Sorry. Mine na, nauna na si Brayvan. Wala pa na. Brayvan, PM na lang po. Mag-PM po sa inyo si Ate Joy. Mine 9 na, Brayvan. Thank you. Thank you, Brayvan! How much po yan? 80. Anong number? 9 na yan. Message lang po si Ate Joy. Okay po. Ate Joy, message mo guys ha. Ayan! 100! So, maganda dito Only guys. 100! Maganda. Bastard ba? Ayan! For only 100! Medium! Para daw kay sa'yo yun, Jel. Okay. Sabi ni Brayvan. Thank you for only 100! Number 10 na, no? 10 na. 10. Thank you po. Thank you, Brayvan. For only 100, guys. Ayan. 10. Ito siya, guys. Stretchable. Mine 10. Mine 10. Ang ganda, guys. Mine 10, guys. Let's go na. Imahin nyo na, guys. Mine 10. Ay! Elsa, Nanay Elsa! Thank you po! Thank you, Nanay Elsa! Thank you! Thank you po! Thank you, Nanay Elsa! Thank you po. Ito, maganda dito, guys. Ayan. Ayan. For only 80! 80. Ganda dito, guys. Oh, para to sa mga girly. Oh, girly small din. Bia, baka gusto mo. Si Lynn Puntillas. Small to medium, guys. Number 11. 11. 80. Mine 11, guys. Mine 11. 11. Let's go. Mine 11. Small. Ayan lang yung mismong design niya. Ayan, si Bea at Lynn ata dito yung mga small.
Girly, girly. Pia, Lynn, bagay to sa inyo. Sige na. Oh, mine 11. Mine 11. Mine 11. For only 80 pesos. Pink siya, pink. Girly, girly. Go, go, mine. Ayan! Len Pontillas. Ay, sabi na eh. Thank you, Len. Thank you! Thank you. Let's go. Ayan, 100! Ang ganda, parang polo. Ay, gusto ni Filipan to eh. Ay, sexy na naman. For Pia! 100, small. Pia, gusto mo to? Akin. Ang sexy oh, klaro-klaro yan. Bakat na bakat yung chan. 12! Mine 12! Bia, bagay sa'yo yan oh. Bagay to kay Bia oh. Mine 12! Louder than the lion. Mine 12 para sa'yo, T5! Yay! Thank you, Len! Woohoo! Dami ko ng t-shirt at gloves. Thank you! Thank you, Len! Ito naman! Girly, girly! Dress blouse. Tangi, baliktad. Diba? Backless yun. Backless. Ayan, backless guys. Sa mga nag-girly dahil summer ngayon. Ayan. Backless. 100 guys dahil dress siya, dress. Number 39, 13. 13! Medium, pero mahaba siya guys kasi dress. For only 100. Pwede rin pang tulog. Tapos nakatipan lang kayo na tulog. Mine 13 guys! Magkano? 100! Wow! Wow! Dress siya guys. Mahaba siya. Main nyo na guys, 100! Ang ganda guys, oh. Mine 13! Mine 13 guys! 13 guys! Kumain nyo na ba? 100 lang! Wala! So, mag-backless ah. Ayan! Wala! Mga ano talaga kayo? No? Walang mga girly girls dyan na nabubackless. Wala guys! Walang magmamine ito. Mine 13 ba? Mine 13 for only 100 pesos. Wala talaga. Ano na? Wala? Mine 13 guys. Wala talaga? Pwede wala. Okay, Next. Kasi next! wala talaga ng 14 pala kayo. Yun na lang, Mark. Bagay to kay Angel ba? Ay! Tingnan. Tingnan. 50. Ito guys! Maganda din to, oo. 50 pesos only. Maganda yung ano niya, oh. Yung sa likod niya ba? Definitely time management. For me, like writing has always been an issue. Like I journal a lot, and honestly, if someone were to steal my journal, you know what Ayan! I'm saying. Small Because it dito, doesn't oh. make Bagay any dito sa sense. UB or Liz Pontillas. Helps you improve your writing. 50 pesos. Ano number na? 14. Mine 14 guys! Mine 14 for only 50 pesos. Maganda to. Pati ito yung sa likod, oh. Tingnan yung likod guys. Oh. Diba? Ang ganda ng design. Ay, thank you Kazumi! Mine 14! Kazumi Maske.
Thank you, Kazumi. Thank you so much. Mga solid buyers mo ngayon. Anong number na? 14 po. 14. Y'all know what it is. Thank you, Kazumi. Ito, manipis. Ito yung nahanap ni Ate Ria, dry fit. Ayan. Dry fit. For only Dry fit. 30 na lang, 30. Oh, pamigay presyo guys, 30 pesos. Original pa naman. Ayan yung tata. 15 na, no? 15 na, Jen? Opo. 15! Mine 15, guys! Pamigay presyo for only 30 pesos. Pesos, 30 pesos! Ito yung gilid, pakita mo. Ayan siya. 30 pesos, guys! Mine! Sa mga nagsusumba, nagpapawis, very good to. Mine 15! Ayan. Sobrang nipis, stretchable siya, guys. Kaya ng medium. Hindi mainit. Mine 15, Kazumi! Thank you! Thank you, Kazumi! Thank you po! Ito. Ito naman. Oh, maganda din! Ayan, ano to? Scissor. Ayan, for only 80. 80. Mine 16. 16 na. 16, guys, mine. For only 80 pesos. Medium size, guys. Kazumi, bagay dito sa iyo, Kazumi. Mine 16, guys. Mine 16. Ganun yung design niya ng si scissor. Nagkakainan siya, guys. Ganda, no? Oh, bagay to sa atin. Mine 16. Mine 16, guys. Let's go. Comment na ba? Mine nyo na ba? She's a beast. I call her karma. She eats your heart. Ayan, ito. Ang ganda kaya. Mine 16. Mine 16. Try not to lead her on. Shorty heart is on steroids cause her love is so strong. You may fall in love if you meet her. If you get the chance, you better Mine 16, guys. O, 80 pesos lang po. 80, 80, 80, 80, 80. every day I'll be good at night and shiny woman. She can be my sleeping beauty. I'm gon' put her in a coma. Then I think I love her. Shorty so bad, sprung and I don't care. She got me like a roller coaster. Wala? Kazumi, ayaw man ito, Kazumi. Alam, may gusto? Walang may gusto nito. Kunin nyo na, guys. 80 pesos na lang, oh. Ang ganda. 80 na lang. Dali na. Silver siya, guys. Silver. Mine 16. Mine 16. Alam ko, ito yung parang pagka na flashlight at yung parang makina. Oh? Parang. Mine 16, guys. Ayaw nyo talaga. 1, 2, 3, 4, 5, 6, Hindi na lang guys. 7, 8, Konti na lang, guys. 9, 10. Okay, next item. Ayan na lang ito. Ayun talaga? Last na. Sige pa, Ayun meron talaga, pa last na yan. chance. Ito maganda to. Kala kayo, unahan na lang kayo dito. Ayan, ayan. Ito, Ayun na, may ito. 16. Miss R. Ay, ikaw Ay, si dito, Miss guys. R. Ayun o. Ayan, Ayan. Ayan. Thank you, Miss R. Thank you po. Ayan, ito. Wow! Number 17. Mine for only 80 pesos. Let's go! 17! Mine 17! Oy, Miss Arden! Thank you, Miss R. PM lang kayo kay Ate Joy, ha? PM kayo kay Ate Joy, guys. Thank you! Thank you, Miss R! Thank you, Miss R. Yes, message kayo kay Ate
enjoy. Ayan, for only. Wow, binet. Ayan, 30 pesos na lang guys. Pamigay presyo tayo. 30 pesos, mine 18. 18 no? 17 Oo, 18. Dalawa na sa kanya. Small to medium. Yes, small to medium guys. Mine 18. Pamigay presyo guys, 30 pesos na lang. Thank you, Kazumi! Thank you, Kazumi! Thank you po. When you wake up and find what's wrong. Ayan, ang ganda rin ito guys! Wow! Ang ganda rin ito. Color green, tsaka sino yung design, oh? Price, 50 na lang. 50 daw to guys, mine 19. 19. Maganda rin siya guys, tingnan niyo yung design, oh. Mine yun na guys, 19. Mine 19. For only 50. 50 pesos! Mine 19. Let's go! Ayan yung design niya guys. Black yun dito. Fresco siya guys, manipis lang siya. Parang damitan sa mga sa Korea. Wala pa sila na LB. Oo nga, ilan Wala. vibes. Mine 19 guys! 19. Mine 19. Mine 19. Mine 19 guys! Let's go! 19! Mine 19! Malapit na matapos. Hindi na lang ka. Konti na lang guys! Konti na lang! Let's go! Asa na? Nasa na kayo guys? May 19 ba? Guys, comment! 19 ba? May 19! Wala guys, natulog na. Okay, next. Okay, next. Palas na lang natin yan tomorrow. Okay, ito manipis. Alexander, take Katie. Your mom. Number na? Yan. Okay guys, ito guys, maganda din. Manipis lang siya guys. Let's go din. Ayan, 20 guys, 80 pesos. Ayan, preskong, medium guys. Ayan. For only 80 pesos guys. Wala. 80 guys, mine 20. Presko siya guys, pag patulog or pag sa bahay, ganun. Manipis siya mas ma-presko ba? Dali na guys, mine 20, 80 pesos. Mine 20, 80 pesos. Let's go! Pamain nyo na, mine. Kung ayaw nyo guys, pwede sa mga kapatid nyo. Diba? Pamilya nyo, pinsan nyo. Pwede. Bigay nyo ba? Guys, PM si Ate Joy po sa mga nagmamine po dyan. Mine 20 guys, mine 20 for only 80 PM na lang po si pesos. Ate Joy. Ibigay nyo sa guys. Sa kung sino yung gusto nyong bigyan. Let's go, mine 20. Yung mga buyers natin, natulog nata. Mine na. Mine nyo na guys.
natulog na ang buyers. Mind nyo na, inaantok na ang sellers. Nagkakangalay na din. 120! Ayan, let's go guys. 80 pesos lang. Mine 20. Konti na lang to guys. Oo nga, mga ano na lang. Ilan na lang man to? 4, 5? Oo. 4, 5 na lang guys. You really wanna say no. You really wanna go. May na, may 20 ba? 80 lang to. Mine na, mine, 20. Tsaka kung ang barito, meron magmamine. Mine na guys, hindi pa huli ang lahat. It's not too late to mine. Mine 20, mine 20. Nawala na si Bia, natulog na ata. Oh, gusto ata to ni Jake eh. Gusto mo to, Jake? Mine 20 guys. 20, mine 20. Let's go guys. Mine Bili na nga ang mga taong ine. Si bili na nga Anong wag ikaw? Let's go, let's go. Ay, nandyan pa pala si Bia. Maring Bia, let's go. Maring Bia, main mo na. Bia, Arlene, mine nyo na oh, 80 lang. Mine 20. Ano number na ba? Akin yun. Oh, mine 29. Sabihin mo na, mine 20. Sige na doon. Naantok na ako. Wait lang. Mine 20, okay. Nanay Elvie! Nanay Elvie. Thank you, Nay. Nandyan pa pala sila. Thank you, Elvie. Nagising sila. Sige, Bia. Mamaya, pagkatapos sa ipipm kita. Sabi ni Tipay, naantok na siya eh. Bia, wait lang ha. Just hang on. Hang in there. 21! Kasi hindi ka na ba magmamine, Bia? Kasi hindi ko pa masabi ilan yung damit mo ba? Kasi, kasi ina-add pa ni Angel. Naka-idlip na. Small sa akin. Yes, yes, yes. Ito, Bia. Small to Bia. Small. Small to Bia, oh. I look to you as it fell, and now you're in my way. Wala pa po. Mamaya pa po. Ayan, maganda to, Bia. 21. Ayan, maganda yan. Dagdag mo na. Mine 21. Yan, dagdag mo na yan. Yabag pa 1,000 to. Oo, wait lang, Bia. I just met you. Mine 21, Bia. Mine 21. Sige na naman siya. Sige na rin siya. 50 pesos. Sige, sa akin na yan, sabi. Mine 21! Mine 21. Mine Yan. 21. Thank you. Ito, Ma'am Steph. Thank you. Bia, Bia, Bia. Thank you, Bia. Ayan, bagay ko sa'yo. Thank you. Thank you, Bia. Ito, maganda to. Parang yung sando ko nakikita nyo sa bar. Ayan, maganda rin to, guys. 22. 22. Mine 22 for only 80 pesos. Oh. Nanay Elvie, merong bagay sa yung t-shirt. Yung green kanina. Ay, oo. Ayan, hindi pa yun na ano. Babalikan natin yung mga Oo, Nay. nakuha, guys. Oo, mamaya, ibalikan na kasi bagay yun sa'yo, Nay. 22, guys. Mine 22 for only 80 pesos. Nandun, Nay. Ito ba kayo ng mga nanay? Maraming mine niya. Mine na to eh. 19. Nanay, tingnan mo to, Nay. Ito, Nay, oh. Parang aurahan mo siya. Oo, parang wala Wala ka na kasi ito nanay. nag-mine. Pwede yan sa'yo. Ito, Nay. 50 pesos lang po nanay. 50 lang to, 50. Oh, sa Ayan kanya na, may na nanay na daw. Oh, diba? Ang bilis. Thank you, Nay. Ito na Elvie. Ito, guys, pakita mo yung design tipan. Ay, tingnan niyo yung design, guys. Ang girly. T-shirt siya, guys, pero may ganito. May Oo, pakpak siya. May backpack parang
Hindi to raffle. Raffle? Hindi siya raffle? Basta may parang girly-girly siya. O, tingnan nyo guys. Oh, yung design niya. Oh, mine 22 guys for only 80 pesos. 80 guys. 80, mine nyo na. Mine 22. Ang ganda nito. Initi ko lang. That 100 yan, pero initi ko na lang para ano. May ano siya guys. Dito ba? Design ba? Ito, oh. Naalala niyo yung suot ko lagi na sando, yung may ganito. Diba? Para turno-turno Ay, tayo. oo. Go guys! Mine nyo na 22. Mine 22 for only 80 pesos. Ito may isa pa man. Mine 22. Guys, konti na lang to guys. Mga 5 na lang. Ubusin nyo na guys. Sold out kami ngayong gabi ba? Yes. Mine 22. Dali na guys. Mine 22. Dali na guys, umabot na ng 40 hours yung makeup ni Tiffany. Nag-wake up talaga ako. Ano ba, akala ko yung kabon pa yan. Hindi oh. Naligo talaga. Dali siya. Dali na guys. Kompleto pa rin nga eh. Hindi nga lang sinusukulay. Iba't ay. Mine 22 guys, let's go. Mine 22, ba't ayaw nyo yan? Nanay LB, mine nyo na. Para sa ano nyo po? Ito ba may gusto? Ayan, next mo na. Next mo na. Uy! Ha? Nalulutang na siya! Lumilipad na yung isip ni Tiffany. Gutom na yan. Number 24. Gutom na yan. Ayun ba, 23 muna tayo. Ayan o. I-20 mo na nga to, puta. Uy! Ay! Mine 24. Sino ba yun? 23! Bakit nag-24 na si nanay? 22 pa lang po na tayo. Nanay, Elsa, 22 pa ba? 23. Ito yung 24 na ni Elsa, baka nakita na niya. Baka. Gusto niyo po ba to? Nanay, Elsa, ito po. Gusto niyo po ba yan? Ayan. 24. Okay, okay daw. 24 kasi to eh. Okay. Thank you po. Yes, Thank you po. Thank you, nanay. 20 na lang yan. 20 na lang daw to, di ba? Kulang na pamintay. Bigay mo na kaya. Patay ako sa asawa ko. Oh, mine 23 for only 20 pesos. Oh, sana kayo hindi nyo pa ito imamay. 20 na lang. Parawa ka niya na pag umabot pa na 10 yan. Hindi na ito maganda. Oh, sa Akin na yan. Number. 23. Ay, naunahan ka na na yung LB. Antok na daw siya. Oh, Nanay LB. Kasi hindi nag-number si Bia. Oh, Ma'am Sio, Nanay LB. Thank you, Nay. 20 pesos na lang talaga yan. Bia, wait lang talaga. Malapit na ito matapos. Ibigyan kita. Kasi i-add pa ni Angel. Thank you po. Go, Jel. 20 na lang. 10 na lang oh. Sabay na rin yan sa mga order ko. Sige po, Nanay Elsa. Nay LB, 40 ba na? Mahal na ng number na? 25 po. 25. Oh, 25. Mine 25. Ano na ba kami sa ano ko? Wala, basta na ni LB. Oh, 25. Mind yung 25. Ay, hindi. Nauna. May nauna. Sino? Hindi para sa akin. Hindi para sa akin. Sorry na. Para sa'yo daw. Sorry. Sulatan mo na lang, mahal. Okay, sorry. Sulatan mo na lang din yung ano. Okay, sorry na. Hindi ko na ano ba? Nabasa ba? Okay, guys, ito. 50 guys. Ayan. Medium guys. Plain black din. Yes. Plain black. Plain black din. Plain black, guys. 25. Mine 25. Mine 25 for only 50 pesos, sis. Let's go, guys. Mine na ilan na lang? Kunti na lang, guys. Ito pa. 3 na lang. Tatlo na lang, guys. Tatlo na lang. Ubusin nyo na. Mine 25 for Lola E. Yehey! Thank you, Nanay.
you po. Busy po si Lola E. Nasa How much po labas. yan? How much? 50. Ito, huwag na natin sa ngayon. O, balikan mo na to. May ano po sila, may paso. Ito guys. Balik lang natin ito kasi kanina. Ganda niyan! Tatayo niyo yan! Oh. Price down, 50! Oh! 50 na lang guys. Number 3, mine 3. Mine 3, guys. Ayan, large. Mine 3. For only 50. Last na yan. Last na to. Ah, Miss R! Thank you, Miss R. Last na yung isa guys. Okay. Okay, 50 pesos na. Thank you po. To, last na to. Ah, okay. Okay, last two. Last two guys. Dalawa na lang guys. Ito guys, ito yung backless. Kunin nyo na to, guys. Magkano ngayon ma'am? I-regalo nyo sa kumari nyo mo. 100. Pag ayaw ng 100, price down tayo, 80. 13. Mine 13. Ngayon ito guys, ibang ito yan. Sa mga hilig sa backless dyan. Ayan na, backless yan. Ayan guys. 13 tsaka 22. Ayan. Backless yan guys. 100. Mine 3. I-mine nyo na guys. Last ano lang, dalawa na lang. Mine 13. Mine 13 guys. Mine 13. Ganda dyan, no? Backless. Pabigay nyo na guys kung ayaw nyo ng backless. Sa mama nyo, di ba? Kapatid. 80 na lang, guys. 80. Okay, go. 80 na lang guys. 80 na lang po. Pag sa presyo na, 80. Price down. 80. Babagsak na rin si Diva. Pakitang pa ako ba? Dali na guys, dalawa na lang ba? Para matapos Let's na ba? go, guys. Mine 13 na. Mine 13. Miss R, dagdagan mo na ng 1 yan. Mag-comment na ulit Miss R. Nakakaantok ka, ano? Sarap ng co-float. Mac float. Wala na lang. Ito na lang, tsaka ito. Dalawa na lang, ito na, ito. Aray. Dali na guys. May 13 ba? May natunan! Let's go! Biling awa! Naawa na si Pia. Pia, thank you po! Thank you po. Ayan, lagay na natin. Thank you so much! Thank you! Teka lang. Magkano daw dalawa? 80. 80 at anong iyan? 80. 160. 80. Okay, so ulit! Teka lang. Teka, ito. Number 13 at number 20. Number ano? Number 13? Thank you, Pia. Yes. 13, 20. 80, 160. Pia. Pia. Thank you, Big Pia. Yes, Pia. 160. Thank you po. Mahal. Yay! Dalawa. Ayan, happy sold out for tonight! Thank you so much. Ayan guys, pa-excite na kayo bukas dahil sobrang ganda ng mga ibibenta naming jacket. Talagang mag-aagawan kayo dahil bagong-bago yan guys. Saka mga branded. May Yes, puro branded siya guys. Puro may tatak. Kaya paunahan na lang talaga. Kaya stay tuned lang tayo bukas. 8 to 9 or, hindi, 8 or 9 p.m. po kami magsa-start. Yan. Nandito na si Bubu bukas. So, lahat ulit kami magla-live tomorrow. Bye, guys! Thank you so much! PM na lang po si Mary Joy Peña, Florida. Pa-PM na lang po si Ate Joy, guys. Bye, guys!